Biag ti tao. Ara, sabong para kenka. Saanak pay la a natay. Sagsagutannakon iti sabong? Ah, ne, saan nga. Diak kasapulan dayta a sabong. Idiay sementerio ti pangipanam iti dayta a sabong. Kababain ti kasta nga ar-aramidem, Ara. Ania laengen ti sawen ni Loreto iti kasdiay nga inaramidmo? Uray met a sino a babai a di adal a kas kaniak a nanang, imposible a di agpungtot iti kasdiay a klase ti lalaki. No dimo kayat ni Loreto, kasaritam iti nasayaat. Saan a kasta a basbastosem ketdin diay tao, Ara. Mangibabainka iti kasta nga aramidmo. Oh, di sikan ti makiasawa kenkuana no kayatmo, Manang Melita. Ha? Huston, ikkatem man ti kasta nga ugalim. Natangsitka a sumungsungbat, Ara. Saan a nasayaat ti kasta nga ugalim. Makapasuronkayo met ngamin. Isakityo la unay daydiay nga agtataho. Di adalak, ngem maysa la nga agtataho ti pakiasawaak. Yaks! Never! Ara! Ay, ayabam man ni Loreto, ta gumatangta iti taho a lakona, Ara. Makapangpanganak ket. Sikan a ti mangayab no kayatmo. Yak, makabakbakkuanak no siak. Makapadur man la ngaruden diay lakona. Pati diay aglaklako, kadiri, yak. No dimo kayat, saan laeng. Dikan sumanao dita, Ara. Aniaka kadi? Loreto! Taho man ditoy! Naimbag man ta dimo pay malagip ti agawid idiay lugaryo, Loreto. Na-enjoymon sa metten ti nagbakasyon ditoy lugarmi. Dinak pay ngamin palubosan ti ulitegko, ta awan ti kaduana. No sumangpet ti anakna nga aggapu idiay abroad, saakto kano agawid iti lugarmi, Melita. Ah, kasta kadi? Ay, wen. Adda kadi ni adingmo? Ay, adda. Ngem nagpupok iti siledna. Di met la rummuar daydiay no ayabak. Kasta kadi? Pakitedmonto man la kenkuanan daytoy, Melita. Oh. Ni, nabalkot met a regalo. Ah, Loreto, panagkunak, sardengamon a pagdatdatonan diay kabsatko. Kababain ngamin unay kenkan. Bastosennaka ngamin unayen. Okay laeng, Melita. Ammok a maawatannakto met laeng ni Ara. Amangan no ita laeng daydiay, masursuronakto met la siguro nga ayaten. Ay, dakamin ti mababain gapu iti ar-aramiden ni Ara. Pasensiaam la koman ti kabsatko, ha? Wen, awan problema iti dayta. Basta pakidanon la koman kenkuana nga ay-ayatek latta, nga uray kasdiay ti kinasupladana, ha? Ha? Naglukokan, Ara? Apay nga imbellengmo ti regalo ni Loreto kenka? Ibasurakto pay. Dika man agkasta-kasta. Nagrigrigatanna la ketdi a ginatang daytoy. Ta no diak agbiddut, ta inginginaen a magic pillow daytoy. Ay na, diak pagtatakkonan ti regalo ti maysa nga agtataho, manang. Sikan a ti mangidulin iti dayta no kayatmo. Agayat la unay ni Loreto kenka. Kasta ti kunana kaniak. Ha? Dimo man sangkaulit nga ibaga dayta, Manang Melita. Masuronak, madadael laeng ti aldawko. Adda ni Loreto. Sarungkarannaka kano? Sanguem kadi? Saan. Ania koma a gapu a sanguek ngay? Diak pagan-ano, nanang. Uray, ta adda met ni Manang Melita a kasarsaritana. Ara, ammom, dayawek man ti kinasingpet ni Loreto, anakko. Nadayaw a baro, nagaget, ken madlaw a natakneng a lalaki. Ni Manang la koma ngaminen ti armenna, saan ket a siak. Feeling met ngamin dayta a lalaki. Nagadu nga armenna, siak pay laeng. Ha? Ammona koma met a nga ibagay ti kinataona iti armenna. Taypadana koma a vendor laeng, saan ket a siak a nakaturpos iti kolehio. Nalabes dayta a kinamanagtagibassitmo, Ara. Pudno a nakaadelka. Ngem saanka met a board passer. Kasano a makatrabahoka? Wen kadi, dikay madanagan. Ag-take-akto manen iti board exam. Patiek a makapasaakton, nanang. Ala, sumrekka, Mami. Pasensiakan a, ta nailet laeng ti siled nga ab-abangak. Okay laeng. Saanak met a naarte, Ara. No kasta, agmaymaysaka laeng ditoy dagusmo? Wen, Manny. Kasta kadi. Ara, I love you. Ara. Manny, amangan no mailaw-anta. Ania koma? Ikasarka met. Dika baybay-an, Ara. I love you, Ara. I love you too, Manny. I love you. Addaak manen, Ara. Ay na, na-miss-ka unay, Manny. Maysa aldaw la a saanta a nagkita. Ngem kailiwka unayen. Isu ngarud nga immayak. Ta ammok a kailiwnak unayen. Ala, irikepmo a dagus ti ridaw. Ta amangan no adda makakita kadata. Ania koma no adda makakita kadata? Agpadata met a single. Kua. Ammom met dagiti tattao. Nalaingda nga agtsismis no adda makitata. Diak kayat a tsismisendata, Ara. Maturogka kadi ditoy dagusko ita? Saan. Ta adda pay aramidek idiay balay. Ay, kunak no makaduaka ita a rabii. Dika madanagan. Ta inton agasawatan, saantanto nga agsingsina. Agkuykuyogtanto kanayon. Sabagay met ketdi a. Ammom, diak mailadawan ti kinaragsakko. Ngamin, padak a professional ti nagbalin a nobiok, ken agbalinto nga asawa. No kasano ti kinaragsakmo, nakarkaro pay kaniak, Ara. Ngamin, kas kenka ti nagbalin a nobiak. Dinakto ngata isukat iti sabali. Apay koma nga aramidek ti kasta? Ay-ayatenka, Ara. Isu a diak maaramid ti ibagbagam. Sungbatamon a, Manny, please. Oh, apay ngata a dina sungbatan ti cellphone-na? Nakaturog ngata. Nabatina ngata ti cellphone-na. Wenno ania? Ha? Out of coverage metten. I-dial-ko manen. Awan a talaga. Naiddepen ti cellphone-na. Apay ngata? Kunana ngamin a kuyogannak nga agawid idiay balay, ta nalpasen ti review-mi. Oh, apay ngatan? Talaga nga awanen. Dinak rep-replyan ni Manny. In-text-ko pay kenkuana nga agkitakami ditoy terminal ti bus. Ngem awan ditoy. Apay ngata? Ania ti aramidek? Ara! Ara! Agyamanak, Manny. Kunak la no linipatnakon. Thank you. Pasensiakan, ha. Makumikumak ngamin. Ta adu ti dimteng a sangailimi. Kasta kadi? Ket kasano? Agawidak ita. Sumurotka kadi kaniak? Sorry. Awan ngamin kadua ni Mama a mangasikaso kadagiti sangailimi. Inton maminsan pay la a bigat ti awidda. Kasta kadi? Sumarunoakto laengen, okay? Ammom ngarud ti pangsurotam kaniak. Nalaka laeng dayta, Ara. Nalaka ti agsapul. Basta itedmo kaniak ti address-mo, ha? Ta mapanakto no makaawid dagiti sangailimi. Okay? O sige, umawagkanto, ha? Wen, Ara. Promise. I love you. I love you too. Urayek ti umaymo iti lugarmi, ha? Ta yam-ammoka kadagiti dadakkelko ken ti kabsatko. No kasta, kanayon latta ditoy balay daydiay nga agtataho nga uray idi awanak, Nanang. Wen a, ta ammom met a sukina ni manangmo iti lakona a taho. Isuda a ti kanayon nga agsarsarita. Ti ketdi kunana, siak ti gagarana. Ngem malasna, ta addan ay-ayatak. Ha? Aniat kayatmo a sawen? Addan nobiom? Wen, Nanang, padak met la a professional. Ania? O sige, Nanang, ta innak agload, adda awagak. Ha? Sika? Apay, aniat gagaram? Kua. Agpasiarak koma, Ara. Sorry, ngem makiasawaakon iti mabiit. Addan nobiok, Loreto. Isu a sardengannakon. Mabalin? Oh, Loreto! Sumrekka! Umayka! Thank you, Melita. Ala, panawannakamin ken ni Loreto ditoy salas, Ara. Adda napateg a pagsaritaanmi. Ara, aniat mapaspasamak kenka? Itay pay la parbangon a bakkuarka a bakkuar. Apayen? Masikogak, Nanang. Agduan a bulan ti in-inawek. Ania? Masikogka? Nakaalaam iti sikogmo? Ni Manny, professional met la a kas kaniak, Nanang. Naam-ammok idiay siudad. Ket ayanna ngaruden? Inawagamon? Imbagam ti kasasaadmo? In-text-kon, ngem awan sungbatna. Ania? Ket kasano ngarud itan? Mapanta idiay siudad, ta inta sapulen ti ibagbagam a nobiom. Kua, Nanang, diak ammo no sadino idiay siudad ti balayda. Diak pay ket ammo no balayda wenno agab-abangda laeng. Ania? Ay sus, kasano ngarud daytan, anakko? Ne, addan sadiay kabsatmo a naggapu idiay ili. Ha? Kaduana met ni Loreto a dimteng, Nanang. Naggapuanda ngata? Ken apay a nagkuyogda? Nanang, adda ipudnomi ken ni Loreto. Loreto, sikan ti mangibaga. Nana, agayan-ayatkamin ken ni Melita. Ha? Wen, Nanang. Nabayagen nga adda nagkinnaawatanmi. Inlimedmi laeng kadakayo ti relasionmi. Ha? Ngem saankami pay la nga agkasar ita. Ngamin, leppasen kano pay ni Loreto ti maysa a semestre iti kolehio a dina naileppas. Apaman a makagraduar, isunton ti panagkasarmi. Ha? No kasta, nagadalka idi iti kolehio, barok? Wen, Nana. Ngem diak naileppas, ta nagsakit idi ti inak. Isu a nagurnongak iti pagtuloyko nga agadal. Maysa laeng met ketdi a semestren a. Ket apaman a makagraduarak, ikasarkonton ti anakyo, Nana. Oh, nakapasngaykan, Ara. Ngem agingga ita, di pay nagpakpakita a pulos ti nobiom. Makumigom ngamin, Manang. Dina la maisaparen ti maysa nga aldaw a panangsarungkarna kadakayo iti anakmo? Umayto met laeng daydiay, Manang. Ay ket, sapay la koma ngarud, Ara. Happy graduation, honey! Agyamanak, Melita, honey. Sika ti maysa nga inspirasionko. Isu a nakaturposak. Ay-ayatenka. Ay-ayatenka met, honey. Dawatentayo ti Dios a sapay la koma ta maipasak ti board exam ket maaddaanak a dagus iti trabaho. Wen, Loreto, ken ammok a kabaelam dayta. Makapasakanto, honey. Oh, apay nga agsangsangitka, Ara? Ania't mapaspasamak kenka? Nanang, diak manen nakapasa iti board exam. Ania? Awanen ti namnama. Maudin daydiay a chance ko nga ag-exam para iti board. Ngem diak met latta naipasa. Kasano pay itan, Nanang? Anian, anakko? Ala, talaga siguro a saanmo a gasat. Saan a bale, ta makasapulkanto pay met siguro iti trabahom, nga uray saanka a board passer. Ti maysa pay a pagsangitak, ti ama ti anakko, linipatnakon. Diak ammo ti pangsapulak kenkuana idiay siudad, Nanang. Kasanokami pay ita, Nanang? Ala, agrubbuatka, ta inta sapulen ti nobiom. Kuyoganka, anakko. Ngem, sige man ngarud, Nanang. Ditoy idi ti ayuyangmi ken ni Manny, Nanang. Ngem diak ammo no sadino a banda ti balayda ditoy. Agdamagta kadagiti tattao ditoy, anakko. Diay aglaklako iti barbecue. Agdamagta kenkuana. Wen, Nanang. Excuse me, kabsat. Mabalin ti agdamag? Ania daydiay, kabsat? Am-ammoyo kadi daytoy a tao? Daytoy ti ladawanna. Manny ti naganna. Nay. Apay, adda kadi met atraso ni Manny kadakayo, kabsat? Ha? Ay, kua. Adda la koma napateg nga ibagami kenkuana, kabsat. Ay na, kabsat, nakabaluden. Natiliwan ngamin nga agar-aramat ken aglaklako iti maiparit nga agas. Isu nga imbaluddan. Ania? Kasta aya? Ay, sige, kabsat. Agyamankami. Agawidtayon, Nanang. Anian? Unayen a gasgasatyo iti apokok, anakko. Ania't kayatmo aya met? Dimo met kayat ti aggatas? Ay, pagpungtotennak a talagan! Dimo ta anakmo. Awan ammo dayta, Ara. Kasano? Nakamangmangit. Dina met ngarud kayat ti aggatas. Nabannogakon a mangisalsala kenkuana. Ala, ala, sublatanka a mangisala ken ni baby. Umaykan, baby. Huston wen. O, di simmardengen nga agsangit. Ay, umanungetkanto met. Siempre, makigtot ti anakmo. Apay nga ung-ungtam aya? Mano nga aldawen nga umanungetka, Ara? Pasensiakayon, Manang. Ngem aburidoak ngamin. Awanen paggatangko iti gatas ti anakko. Ta awan met ti amana a mangsuporta koma kenkuana. No aniaman ti kasapulam, ibagam kadakami ken ni Nanang. Sidadaankami met a mangtulong kenka. Mabainak, Manang. Ngamin, linamutko amin a sinasaok iti kallabes. Mababainak unay kadakayo. Nangruna ken ni Loreto a nobio. Ay na, lipatemon ti napalabas. Awan met ti sabali a mangtulong kenka no saan a dakami a kapamiliam. Ken wen gayam, agkasarkamin ken ni Loreto iti mabiit. Nakaap-apalka, Manang. Ngamin, nasingpet ni Loreto a pakiasawaam. Ket ita pay laeng, Kablaawankan, Manang Melita. Agyamanak, adingko. Biag ti tao. Apay a nakamisuotka a simmangpet? Adda kadi saanyo a nagkinnaawatan iti nobiom? Awan, Nana. Apay ngarud a kasta ti diarmo a simmangpet ngay? Awan, masuronak laeng. Nakadkadlaw ngamin. Malaglagipna pay laeng dagiti ex na. Ania? Atapek pay ketdin nga amangan no pinagbalinnak la a pannakibbutas, Nana. Ni, pagkunaam met ngay. Basta, adu ti pakadlawak, Nana. Isu a masursuronak. Sinaaksan ni Gerson. Ngem ti kanayon met a masaksakitanak, Nana. Apay, kabaelam ngarud a mapukaw ti nobiom iti biagmo? Inaramidmo dayta idin, saan kadi? Maysa aldaw la a sininaam ngem nagsublika met la kenkuana. Ay-ayatek ngamin unay ni Gerson, Nana. Isu a diak kabaelan a mapukaw iti biagko. Apay ngarud a sinaam no kunam nga ay-ayatem? Wen a, ta kanayonnak met a paspasakitan. Ay, nabalasangko, atapmo laeng dayta. Awan met ar-aramiden diay nobiom. Sika met laeng ti mangparparigat iti bagim. Iwaksim ti nalabes a panagim-imonmo, ta saan a nasayaat ti kasta. Ay-ayatek ni Gerson, Nana. Diak kayat a mapukawko iti biagko. No kasta ngarud, dimo labsen ti agimon. Nangruna no awan met ti rumbeng a pagimonam. Okay, ma'am. Thank you. Bye. Asino diay kinasaritam iti cellphone, Gerson? Diay maysa kadagiti customer ko, honey. Nag-order manen iti lakok a pantalon. Nan, kitaek man ta cellphone mo. Asino dagitoy ka-text mo a babbai? Customer dagita. Customer? Adda pay pa-take care na? Unaykan aya. Awan met dakesna. Ta nabayagen a customer ko dagita iti ilaklakok a badbado. Agawidakon. Diak manganen ditoy restaurant. Agtugawka kadi? Nagadu ti babbai a kate-text mo. Ay, Apo, customer ngarud dagita. Palusotka ketdi, a. Ha? Agbirokak man met iti lalaki a ka-text ko. Makichatak met iti lalaki. Ta kitaek man no ania met ti mariknam. Unayka la ketdin aya. Ala, manganta ketdin. Kalpasanna, inta agpasiar. Hay, awanen ganasko nga agpasiar. Ah? Ipasiarmo dagita babbai a ka-text mo. Agawidta ketdin. Daydiayen ni Gerson. Adda manen kasasaona iti cellphone. Surotek iti nalimed. Nakasingsingpetka talaga. Ti awanan bain. Babai manen ti kasasaona iti cellphone. Sige, ma'am. Agyamanak manen, ha? Ingat. Bye. Wen! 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 Ammok! Addan kasukatko kenka, Gerson! Honey, addaka gayam dita? Ha? Ag-break-tan! Ania kadi manen ti pagkaskastam aya? Sabali manen a babai diay kinasaritam iti cellphone. Customer ko ngarud dagidiay. Ammom met ti klase ti negosiok. Agduduma dagiti customer ko iti online business ko. Basta, mandiakon. Diakon makaanus, Gerson. Umayka man ketdi. Inta man ketdi agpasiar. Awan ganasko nga agpasiar. Ayabam dagita a textmate ken callmate mo, ta isuda ti kaduam. Ha? Basta ag-break-tan! Hello, Carda. Kumustakayo ditan? Kumusta ni Julia nga anakko? Awan pay ngarud, madam. Saan pay a simmangpet. Ania? Ne, napnapananna ngay? Saan kadi a nagpakada a rimmuar? Immawag itay. Kunana nga adda tindaranna a birthday party, ngem awan metten. No kaduana met ketdi ni Gerson a nobiona, okay laeng. Patiek a saanna a baybay-an ti anakko. Wen met ketdi a, madam. Sige ngarud, rabii ditan isu a maturogkan, Carda. Wen, madam. Saankami a matuloy nga agawid dita Pilipinas iti asawak. Ania? Inton umay a tawen siguro manen. Ta ni, adu pay ti nasken nga asikasuenmi ditoy abroad. Wen a, madam. Isu nga agan-annadkayo iti anakko dita, ha? Wen, ma'am. Okay ngarud, bye. Nag-chat manen daytoy a lalaki. Diak am-ammo daytoy. Ngem entertainek man. Ta pariknaak met daydiay a Gerson. Kitaek man ti aramidenna. Agsapulak iti pangibaw-ingak iti atensionko tapno saan la a siak ti masaksakitan. Kanayonnak a pagimunen daydiay a Gerson. Isu nga aramidek man met ti kastoy. I-screenshot-ko. Sakonto i-send ken ni Gerson. Ta pariknaak man ti awanan bain. Nana Carda, adda sangailik no madamdama, ha? Ne, asino, balasangko? Ni Prince. Asino a Prince? Agar-arem kaniak. Ania? Ne, apay awankayon aya ken ni Gerson? Nag-break kayon, balasangko? Saan. Ngem kayatko a pariknaan. Isu nga ayabak met laeng ni Gerson ditoy balay tapno makitana ni Prince. Ania? Ay sus, madi a, balasangko. Dimo pagimunen diay nobiom. Ta amangan no aglabanda. Kayatko a riknaenna ti kanayon nga iparpariknana kaniak, nana. Ania? Namin-ano nga ibagak a sardengannan ti makitetext kadagidiay a babbai, ngem natangken ti ulona. Isu a kitaenna met ngarud ti aramidek ita. Diak la impagarup. Talaga gayam a napintaska iti personal. Saan la gayam nga iti ladawan a napintaska, Julia. Nakarkaro pay iti personal. Agyamanak, Prince. Busy kan sa dita kati-text mo, ah. Kua, sorry, ah. Napateg a banag ngamin. Mabiit laeng, ah. Okay. Take your time, Julia. Nagbayag met nga ag-reply daytoy a Gersonen. Addan sa met sabali nga ar-aramidenna. Ayanna ngatan? Di pay la ngata umay. Mabalinta kadi ti rummuar? Talagang awan pay reply-na. Ti awanan bain a lalaki. Ayanna ngata? Asino ngata ti kaduana? Ania ti ar-aramidenna? Ay, awanan bain a talaga daydiay a lalaki. Addan sa met kasuronmo. Ay, kua. Ania di kunam, Prince? Kunak, mabalinta kadi ti rummuar? Inta agpasiar. Ha? Ay, wen. Sige, wen, Prince. Agpasiarta. Ta maburburyongak. Kayatko nga i-relax ti panunotko. Naimbag nga orasyo, nana. Adda kadi ni Julia? Rimmuarda, barok. Ha? Asino ti kaduana? Tay lalaki a simmarungkar kenkuana ditoy balay. Prince ti naganna. Asino a Prince daydiay, nana? Ay, kua, diak ammo. Gayyemna siguro. Ay, sumrekka pay a. Saanen, nana. Pumanawak met la a dagus. Adda ita. Naipostkon ti ladawanmi ken ni Prince ditoy resto bar. Intagko payen ken ni Gerson. Pariknaak met ti awanan bain a lalaki. Siak lattan a kanayon ti parpariknaanna. Kitaek man ti laingna ita. Oh, shoot mo pay, Julia. Okay. Ha? Umaw-awagen ti Dios-ki a lalaki. Nakitana siguron ti postko. Diak sungsungbatan. Oh, Julia, adda awagmo. Baybay-am dita. Amangan no napateg nga awag dayta. Saan. Iyupko ketdin ti cellphone ko. Julia, nakapimpintaska talaga. Ti imak, Prince. Talaga kadi nga awan pay nobiom? Kua, awan pay. Wen, awan. No kasta, palubosannak koma ngarud nga agaram kenka. Agayatakon kenka, nga uray idi saanta pay a nagkita iti personal. Ha? Kua, saan koma pay la a dayta ti pagsaritaanta, Prince. Kayatko ti agrelax. O sige. O, atoy, nayonam pay ti inumam. Inumam amin daytoy. Ania, naawagam ti anakta? Saan pay ngarud, ni Carda ti nakasaritak. Saan kano pay a simmangpet idiay balay ni Julia. Ania, ni Man Gerson ti awagam? Inawagakon, ngem saanna kano met a kadua ti anakta. Ania? Ne, apay ngay? Kunak man no isu ti kaduana. Sabali kano ti kaduana a rimmuar. Isu siguro ti nakitak iti impostna a ladawan. Adda sabali a lalaki a kaduana. Ala, umaykan, Julia. Bagkatenkan. Sadino ngay ti pangipanam kaniak? Maturogta iti hotel. Agpalabasta iti rabii dita. Sadino ti ayanko? Sweetheart, good morning. Apay nga addata ditoy? Ania ti inaramidmo kaniak? Dika man agindidi-ammo, Julia, sweetheart. Apay, nalipatamon ti amin? Awanenka iti bain! Apay a ginundawayam ti pannakabartekko? Ay-ayatenka, Julia. Nakasaganaak a mangikallaysa kenka. Takderek ti napasamak iti nagbaetanta. Agawidtan! Dikan kayat a makita! Mananggundaway! Naggapgapuam, Julia. Ay na, nagdandanagkami kenka. Pati da mama ken papam, awagda nga awag kaniak. Kasta metten ken ni Gerson a nobiom. Sige ta agshowerak, Nana Carda. Dagaangenak. Naggapgapuanna ngata. Ken apay a kasdiay ti langana a simmangpet? Kasla adda nadagsen a parikutna. Apay a napasamak ti kasdiay kaniak? Ni Gerson ti nobiok. Ngem apay a sabali ti nangirukmaak iti kinababain? Awanan bain daydiay a lalaki. Binarteknak iti husto. Kalpasanna, makonsensia. Nagbasolak iti nobiok. Ania ti aramidek? Julia, balasangko. Adda ni Gerson. Rummuarka dita silidmo ta sanguem. Nasakit ti ulok, Nana. Pakibagayo a baliwannanto ti umay, please. Apay ngay a kasla likliklikannakan ti nobia, Manong? Wen ngarud, in-blocknak payen iti FB. Awanen ti pakakontakak kenkuana tunggal mapanak idiay balayda. Madlaw a dinak kayat a kasaro. Ha? Alla, amangan met no addan sabali a nobiona. Awan ti ammok a nagbasolan wenno nagkurangak kenkuana, ading. Rumbeng koma ngarud a kasaritannaka tapno ammom ti ar-aramidem, Manong. Wen ngarud, makabulanen nga awan komunikasionmi. Mariribbukanak. Ammok nga adda pagdaldalanam, balasangko. Mabalin a maammoan ti problemam. Tapno ammok ti isungsungbatko kada mama ken papam no umawagda. Mabainak a mangibaga iti daytoy, Nana Carda. Dika agbabain. Nabayagakon nga agpapaay kadakayo kas babaonenyo. Kasla anakka metten, isu nga apektadoak tunggal makitak a nalidayka. Nagbasolak iti nobiok, Nana. Aniat' kayatmo a sawen? Daytoyen ti pagdandanagak. Nagbungan ti pananggundaway daydiay a lalaki kaniak. Masikogak, Nana Carda. Ania? Nagpa-check up ka kadin? Wen, Nana. Ket positive. Ania? Ket kasano ngarud itan? Awagak ti ama ti sikogko. Ta ibagak ti kasasaadko. Masapul a takderanna ti inaramidna kaniak. Ket kasanon ngay ti nobiom? Kasaritam ngarud a. Saanen, Nana. Mabainak a sumango kenkuana. Agyamanak, ta nakisinnarakka manen kaniak, Julia. Kailiwka unayen. Masikogak, Prince. Masapul nga ikasarnak. Ha? Dayta la gayam. Awan problema. Ngamin, ay-ayatenka met a talaga. I love you. Kaano ngarud ti panangikasarmo kaniak, Prince? Iti kabiitan a panawen, sweetheart. Makiasawaakon, Mama. Nabiitkayo pay a nagam-ammo iti nobiom. Ngem makiasawakan kenkuana. Kapilitan, Mama. Ngamin, masikogakon. Ay, anian. Kunak no ni Gerson ti makaginnasatmo. Basolna no apay a napasamak ti kastoy, Mama. Basolna no apay nga insukatko iti sabali. Ay, ay-ayatem kadi ti ama ti sikogmo, anak? Saan, Mama. Ngem patiek a masursurokto nga ayaten bayat ti panaglabas ti aldaw. Apay a naaramidmo ti kastoy kaniak, Julia? Awan ammok a nagbasolak kenka. Ladingitak. Ngem adda ditan. Nalpasen ti amin. Masikogakon. Isu a makikallaysaakon iti ama ti sikogko. Diak met kayat nga ipaako kenka ti sikogko. Ken mabainakon kenka, Gerson. Apay a kastoy ti nagbanagan ti ayan-ayatta? Kasanon dagiti arapaapta? Talaga a kasta. Nalabit, saan a data ti naikari para iti tunggal maysa, Gerson. Apay nga itaka laeng a sumangpet, Prince? Mano nga aldaw a nagpukawka ditoy balay? Ammom met a kabulanakon iti maikadua nga anakta. Awan bibiangko. Rummuarak met laeng, a. Apay a kasta manen ti langam a simmangpet? Babae, oh. Kaano ngata nga agbalbaliw ti asawak? No ammok la a naigumon gayam iti maiparit nga agas, diak koma nakias-asawa kenkuana. Ala, agnaedka pay laeng ditoy balay no kunam a mais-estreska idiay balayyo, anakko. Ta no saan nga agbalbaliw ti asawam, amangan no ania pay ti maaramidna kadakayo iti annakmo. Saan a bale, ta saankamin nga agsubli idiay abroad. Agyamanak, Mama. Ala, dika nagsangit. Awatemon ti gasatmo, anakko. Talaga a kasta. Basta dimo baybay-an dagiti annakmo. Nagdarasudosak ngamin, Mama. Ti laeng bagik ti pinanunotko iti kallabas. Isu a napasamak ti kastoy kaniak. Sayang laeng, ta saan a ni Gerson ti nakagasatko, Mama. Siguro, no isu ti asawak ita, nakaragragsakak koma. Iwaksimon ni Gerson iti panunotmo, anak. Ta addan bukodna a pamilia. Ti aramidem ita ket ipamaysam lattan ti atensionmo kadagiti annakmo. Ket ikararagam ti asawam a sapay la koma ta makaamirisen ket idiannan dagiti bisiona. Sakbay nga agiwayattayo iti addang, panunotentayo pay iti maminribu a daras no rumbeng wenno saan ti aramidentayo. Ta narigat a maisubli ti napalabas. Ala, gagayyem, dita manen ti nagpatinggaan ti sabali manen a pagadalan nga istoria ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Insurat ti pagayamyo, Jenna Almoite. Agyamankami, ket Dios ti agngina iti tunggal maysa. Biag ti Tao. Hi, friend! Bea, friend! Ala, imbag man ta nagawidka. Sumrekka. Thank you. Ala, pimmintaska, ah. Ah, talaga? Ay, thank you manen. Ay, wen, adda kaduak a simmangpet sika. Asino? Ni June. Adda idiay balay. Diakon inkuyog ta nabannog iti biahe. Asino daydiay a June? Nobiok. Maysa a pulis. Professional ti nobiok. Ha? Agsusueldo iti binulan. Isu nga uray saanak nga agtrabaho ket ayos laeng. Ngamin, agsusueldo iti binulan ti nobiok. Bea. Isu a sika, tay professional met ti sapulem, friend. Saan a gapu ta guapo ket aklonem met ti nadagus. Nga uray awan met trabahona. Praktikal ti biag itan, friend. Bea, inyaganka iti langka. Naluomen day. Ha? Yadayo man dayta a prutas, Alice. Ha? Apay, di met paboritom daytoy idi? Diak kayat ti angotna. Ibellengmo dayta. Ha? Pasensiakan a ngem aginawak ngamin. Adu ti diak kayat nga angot. Agsakit ti rusokko. Ha? No kasta, masikogkan? Ket congratulations a, friend. Agyamanak, Alice. Ania't imbaga ti nobiom ngay idi naammoanna a masikogkan? Siempre, naragsakan. Di saankan nga agsubli nga agtrabaho idiay siudad? Saanen. Dinakon palubosan ti nobiok nga agtrabaho. Agkasarkayo kadin? Wen a, ngem no next year pay. Makumikom ngamin ti nobiok iti trabahona. Ah, kasta kadi? Ket sika, kumustakayo metten ken ni Mark? Adda kadi metten napasamak iti nagbaetanyo? Masikogka kadi metten? Ni, advance la unay ti panunotmo, friend. Awan pay napasamak iti nagbaetanmi. Ania? Ay na, kundi emmaka met. Ay, ngem, ania ngay ti masakbayam no isu ti pakiasawaam? Ket awan met natalged a trabahona. Makikons-construction la gayam. Kua? Ay na, mairamramankanto la ketdi nga agrigat, friend. Naimbag kaniak ta professional diay pakiasawaakto. Sika ti pakaasiak, friend. Ngamin, construction worker laeng diay nobiom. Diay kas iti boyfriend ko, a. Professional. Ken natalged pay ti trabahona. Agkasartan, Alice. Sika ti makaammo. Total, nahustuanta metten iti tawen. Kayatko nga ikasar, ta mangbukeltan iti pamiliata. Uray siak, kayatko metten ti makikallaysa kenka. Ngamin, kayatka unay nga agbalin nga asawak, ken ama dagiti agbalinto nga annakta. Agyamanak, ha? Kastaak met kenka. Ay-ayatenka unay. Ay-ayatenka met, Mark. Kablaawanka, friend. Ngem, naimbag man, ta adda ginastos ni Mark a nangikasar kenka. Ket agkons-construction laeng? Ah? Ay, kua. Mano met lat sueldona iti daydiay ngay? Nagtitinnulonganda nga agkakabagian, Bea. Timmulong pay ni Uncle Pido nga ulitegna. Ay, piman met a Mark. Ngem no siakto ti agkasar, ay sus, bongga. Saan la a simple, friend. Ah, o di mayat, friend. Naimbag kenka, a, ta dakkel sa ti sueldo diay nobio. Wen, a. Kaanokayo ngarud nga agkasar ngay? Dakkelen ta sikogmo. Mabiiten, friend. Isaganaanmi ngamin a naimbag tapno ingrande ti kasarmi. Bongga! Ay, kaasi met ti gayyemko, nanang. Apay aya, Bea? Wen a, ta mangurkuranges met ti nakiasawaanna. Saan a baknang. Ania? Pagkunaam met. Ay, kasano? Construction worker ti nakiasawaanna. Ay na, sigurado. Agrigatto ni Alice iti sidong daydiay a lalaki. Dimo lalaengen dagita a trabaho, anakko. Ta disente dagita a trabaho. Ken uray man saan a baknang ti asawana, basta nagaget la ketdi nga agtrabaho. Awan lat ammokon. Ay, naimbag la ketdin a ta professional diay nagbalin a nobiok. Ket kaano ngarud nga ikasarnaka ti nobiom? Masikogkan. Inton umay a tawen, nanang. Ken masdaawak. Apay a sagpaminsan nga umay ti nobiom ditoy pagab-abangam, anakko? Sagpaminsan la ngaruden, tengnga rabii pay. Saan pay nga agpaut ditoy. 3 orasnan sa la ditoy balay. Kalpasanna, pumanaw a dagusen. Ay, ket gagangayna a, ta makumikom ngarud iti trabahona. Pangrabii ngamin no dadduma, nanang. Mark, Alice, ita ta agasawakayon? Nasaysayaat no adda kabukbukodanyo a balay. Uncle. Awan pay met pagbalaymi. Itedkon ti balayko idiay Isabela. Ta awan met la agnanaed idiay. Dakayon ti mangtawid iti daydiay. Ta awan ket ngarud asawa ken anakko. Sisiakon nga agbibiag. Agawidkayo idiay ta agmula-mulakayo. Wenno agtarakenkayo iti dingwen no isu. Ha? Ay na, agyamankami, Uncle. Agyamankami, Uncle. Ala, agsingsingpetkayo, a? Agbinnadangkayo iti rigat ken gin-awa. Sapay koma ta agnanayonto ti kinaragsakyo, annakko. Agyamankami, Uncle. Nalawan sa unay ti ar-aramidem a kulongan ti baboy, Mark. Wen, baket, ta nayonantanto ti alaenta a burias. Alla, kaalaanta ngata ti agtaraken iti baboy, lakay. Saantanto ngata a malugi. Awan kastay padasenta a baket. Ammom, marikriknak a napintas ti agtaraken iti baboy ditoy, ta adu ti danum. Isu a dika madanagan, baket. Saanta a malugi. Basta giddananta iti kararag. Ta ammok nga addanto latta kaasi ni Apo Dios kadata. Sapaek ti mapan idiay talon, ta innak dalusan dagiti mulak a nateng, baket. Sige, ta siakton ti mangpakan kadagiti tarakenta a manok ken baboy. Ala ngarud. Anusam pay laeng, a? Wen, aginnanusta, lakay. Agtinnulongta para iti napintas a masakbayanto dagiti annakta. Asino diay kinasaritam iti cellphone, lakay? Diay kasinsinko, baket. Natay kano ni Uncle Pidong. Ania? Ania't impatayna? Naatake kano. Ania? Ay, kaasi met ni Uncle Pidong. Sapay nakasingsingpet. Wen ngarud. Ngem ania ngay, no idiay laengen ti nagpatinggaan ti biagna? Awan mabalintayo. Mapantay makilamay, baket. Sapaentayo ti agbiahe inton bigat. Mark, kaanakan, tangay sika ti kadkadua idi ni uncle mo a Pidong. Sika ngarud metten ti mangtawid ditoy balayna ditoy siudad. Aywanam toy balayna, wen. Naimbag la a pakidagdagusanmi no kasdiay nga agpasiarkami ditoy. Agyamanak, Auntie. Nagsasaritaanmin nga agkakabsat dayta. Ket napagnunummoanmi a sika ti mangtawid ditoy balayna. Total, addan kabukbukodanmi a balay. Ken maasiankami kenka ta ulilakan a demmang. Isu a sikan ti mangtawid iti daytoy. Sige, Auntie. Ket agyamanak manen. Saanmi nga ugali ti agag-agum ta madi ti kasta. Lallakay ken babbaketkamin a kakabsat daydi uncle-yo. Saanmi a maitugot dagita inton mataykami. Isu a sikan ti mangtawid ditoy balay daydi kabagismi, Mark. Agyamanak a talaga, Auntie. Inton makalakota iti tarakenta a baboy ken dagiti itlog ti manokta, patarimaantanto ti balay nga impatawid kaniak ni Uncle idiay siudad. Ha? Apay, idiaytayo kadin nga agnaed, Mark? Saan. Ipatarimaanta laeng, ta ipaabangta. Ania? Napintas a negosio ti kasta idiay siudad. Papintasenta. Ngem mangilasinta met iti kuarto a pagturturogantayo no agpasiartayo idiay. Ket adda kenka dayta, lakay? Sayang ngamin dagiti mulak ditoy napanawantayo. Ken biroken ti bagik ti trabaho iti daga. Isu a papintasenta diay balaytayo idiay siudad. Ta paabanganta, baket. Ngem ipakadamto pay kada antim a, amangan no dida kayat a paabangam daydiay. Wen, siakto ti makaammo a makisarita kadakuada. Awan problema iti dayta, Mark. Aramidenyo ti ammoyo a pagsayaatanyo. Kukuayon daydiay, isu nga awanen pakibianganmi no ania ti planom iti daydiay a balay. Agyamanak ngarud, Auntie. Basta dimo koma ilaklako a no adda pannakabalinna, kaanakan. Ta pakalaglagipantayo iti daydi uncle-yo daydiay. Wen, Auntie. Saanto a mapasamak dayta. Napateg daydi Uncle Pidong kaniak. Isu a napateg met amin a napanawanna. Ala ngarud. Adda la ket pagpatarimaanmo. Sige, makaammokan. Nasayaat ketdi dayta a napanunotmo. Nalakotan dagiti tarakenta, lakay. Wen, baket. Isu a parugiantan nga ipatarimaan diay balayta idiay siudad. Ngem mangalata manen iti sabali a taraknenta. tapno addanto manen ilakotayo. Sige, Mark. Uray in-inutenta a patarimaan ti balay. Ti napateg, malpas. Wen, patiek nga adda kaasi ti Dios, baket. Kasla kaano laeng idi matartarimaan toy balayta. Ita, nalpasen. Mabalinen a maipaabang, lakay. Wen ngarud. Uray nangina ti abang ditoy, sigurado nga adu ti mayat nga agabang, ta asideg iti sentro. Wen a, walking distance ko naman. Ala, agrubbuatta ngaruden, baket. Ta agawidta manen idiay probinsia. Ta inta kitaen dagiti annakta. Inta pay gumatang iti yawidta idiay probinsia, Mark. Wen, baket. Alice! Ha? Ni Bea daydiay, a. Ay na! Ay, long time no see, a. Wen ngarud, imbag ta nakitanakami. Ay na, dandani saankayo a mabigbig, ta nagngingisitkayo metten. Ha? Apay a ngimisitkayo metten? Apay, ania trabahoyo a dua idiay probinsia? Agisursursurkayo iti nateng a lakoyo? Main-initankayo? Gagangayna, Bea, ta kapudotan diay ayanmi. Wen a ngem ay na, madlaw met a kakaasikayon. Madlaw nga agrigrigatkayo iti kasta a langayo. Ha? Ket no aniat panagkitam kadakami, isun a. Sika ngay, kumustakan? Masikogka met manen. Wen a, maikatlonton nga anakko daytoy. Ha? Nagkasarkayon iti nobiom? Kua, inton umay a tawenen. Ah, kasta kadi? Ayabandakaminto ngarud, a. Ay, ket wen a, umaykayto. Nanang. Alla. Apay a kasta ta rupam? Nagadu ti kammuolmo, anakko. Impagat-pagatnak ti asawa ni Edgar, nanang. Ania? No kasta, adda asawa diay nobiom? Adda. Kunakto pay ket, husto ti nabayagen nga atapko. Nakadkadlaw ngamin nga adda asawa daydiay. Ta apay a dinaka ipasiar idiay balayda? Ken kanayonna nga itantan ti kasaryo. Kasanokamin kadagiti annakko? Ay, ala ket awatem ti gasatmo, anakko. Ania ngay ket adda ditan? Basta suportaranna a dagiti annakyo, ta ne, awan met namnamaem a pangalaan iti pangsuportarmo kadagiti annakmo. Nanang, kuartayo man. Nay, pangalaak ngay iti kuartak. Ket nagbassit met ti mapaglaklakuak iti sampagita idiay sango ti simbaan. Ay, sapay awanen gatas ni baby. Diay amada ngay, awagam a, ta dumawatka iti suporta. Awanen ti maitedna a kuarta ta nakabaluden, nanang. Ania? Apay a nabalud? Indarum ti asawana a ta agrurutap ti babaina. Ania? Ay, problemak pay ti pagabangtayo ditoy dagustayo. Awan pagbayadtayon. Ta ni awan metten maited ti ama dagiti annakko. Ket kasano ngaruden, anakko? Agawidtayon a idiay probinsia. Agpasiudadtayonton bigat, ta bakasion dagiti ubbing, baket. Sige, ta ipasiarta dagiti annakta. Ngem ditay mabalin nga agbayag idiay siudad a. Ta awan mangasikaso kadagiti tarakentayo ditoy, ken dagiti mulak. O sige, lakay. Adtoy ti abang ti balay, baket. Nagbayaden ti agab-abang. Idulinmon a, lakay. Sika lattan, ta sika ngarud ti paraiggem iti kuartatayo, baket. Ala man laeng. Ala. Agrubbuatkayon kadagiti annakta. Intay man agpasiar idiay plasa. Tarong, tarongyo dita. 30 laeng ti maysa a Agurayka. Supot. Mabigbigko diay aglaklako iti tarong iti sidewalk, a. Tarongyo. Ha? Ay. Ni Bea met daydiay. Asitganta, lakay. Ala, agorderka iti kayatmo a kanen, Bea. Kua, awan pagbayadko, Alice. Dakamin ti agbayad. Dika madanagan, Bea. Agyamanak. Nalibre ti pangaldawak ita. Ayan dagiti annakmo? Ay, addada idiay probinsia. Ni Nanang ti mangaw-awir kadakuada, Alice. Ah, kasta kadi. Masapul met ngamin a manggedak babaen ti panaglaklakok iti sidewalk. Pasaray ti liwendakami, isu a masapul nga agbalinkami nga alerto. Ha? Siak la ngamin a mangsupsuporta kadagiti annakko. Ayan ti asawam ngay? Nagkasarkayo kadin? Ay, awanen. Nabayagen a nabalud gapu iti kinababaerona, Alice. Ken dinak naikasar, ta adda sigud a pamiliana. Ania? Ania? Isu a kablaawanka, Alice. Ngamin, nagasatka iti nagbalin nga asawam. Nakatumpongka iti baro ken nagaget nga asawa. Ket ita, napintasen ti biagyo. Dayta met ti pagyamyamanak unay iti Dios, Bea. Ngamin, inikkannak iti responsable nga asawa ken ama dagiti annakko. Banag a pangap-apalak ita kenka. Mababainak ngarud. Ngamin, ti nagtagibassitko ti asawam idi. Isu a, sorry, Mark. Awan aniamanna kaniak daydiay, Bea. Mababainak a talaga kadakayo. Dimo laisen ti trabaho ti padam a tao, ken dimo met paglastog ti adu a kuartam, nangruna no saanmo met a nagbannogan. Ala, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti sabali manen a pagadalan nga istoria wenno pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Insurat ti pagayamyo, Jenna Almoite. Thank you and God bless. Biag ti Tao. Agkasartan, babe. Ha? Agpayso, Rico? Wen, tapno sigurado a mabukodankan. Oh, pinaragsaknak iti dayta nga imbagam, Rico. Agyamanak, ha? Kasaritatanto ngarud da Mama ken Papa. Ay, kua, sika laengen ti makisarita kadakuada, Beth. Ania? Duata, a. Mabainak. Ngamin, awan kuartak a pagkasarta. Ha? Ket kasano ngarud a makapagkasarta no awan met gayam kuartam nga aramatenta? Di, kua, ibagam kada Mama ken Papam, ta isuda pay la ti aggastos. Ania? Naimbag kadakayo, a, ta baknangkayo. Kasano no dida kayat? Ipilitmo, a, tapno umannugotda. Papa, agkasarkamin ken ni Rico. Adda kadakayo dayta. Nahustoankayo metten iti tawen. Isu nga okay la kaniak. Isuna laeng ta. Ta ania? Kua, awan pay urnong ni Rico, Papa. Awan kuarta nga aramatenmi. Ania? Na, kasano ngarud a makapagkallaysakayo no kasta? Ibagam ken ni Rico ta agurnong pay. Inton addan urnongna, sakayto agkasar. Saan a mabalin a maitantan ti kasarmi, Papa. Ta ne, amangan no agsikogakon iti mabiit, ta nailaw-ankamin iti nobio. Ania? Isu a masapul nga agkasarkami. Ania ngarud ti gastosenyo nga agkasar? Kua, dakayo pay la ti aggastos a, Papa. Ania? Ania ngay ti masakbayam iti daydiay a Rico? Ket istambay met daydiay, Beth. Nabisio pay. Ay-ayatek ni Rico, Mama. Ken ay-ayatennak met. Awan trabahona. Ania ngay ti pangbiagna kenka? Agsapsapul met iti trabahona, Mama. Apag-isunto a no agasawakamin, addanto metten trabahona. Talaga kadi a saanen nga agbaliw ti pangngeddengmo? Saanen, Mama. Basta ay-ayatek ni Rico. Ay, sige. Makaammoka ngarud, anakko. Ania ti planoyo ita ta nalpasen ti kasaryo, Rico, Beth? Pagnaedanyo? Ni Beth man no ania ti desisionna, Mama? Sika man, Rico. Sika a ti agdesision. Uray agawidkami idiay balaymi, Mama. Adda kadakayo dayta. Agtinnulongkayo nga agtrabaho para iti buklenyo a pamilia. Ay Ina, pasensiaamon toy balaymi, Bet, a. Kalkalapaw la ngaruden, marmargaay pay. Ay, okay laeng, Nanang. Ken saan a sementado ti datarmi. Ay na, nakababain pay ketdin kenka, balasangko. Okay laeng, Nanang. Saanak met a naarte. Mala, mabiit laeng ngarud ta innak kitaen tay lutlutuek a rabong. Ta isu ti sidaentayo. Agsidsidaka iti rabong, balasangko. Ah, wen, Nanang. Diak kayat ti agnaed ditoy, Rico. Saanak a makaanus. Awan pay gayam kurienteyo ditoy. Agawidta idiay balay inton bigat. Ita, napaneknekamon ti kinarigat ti biagmi. Ultimo kuriente ket awan. Isu nga aganuska, wen? Saanak a makaanus ditoy a lugar. Idiay balaymi ti pagnaedanta, Rico. Ania ti impakadianakta kenka? Apay a nagsublida ditoy balay? Insublida met dagiti karkaretna. Dina kano maanusan ti agnaed idiay balay da Rico. Saan kano a komportable. Kalkalapaw la kano ngamin ti balayda. Ay, daytan ti ibagbagak. No kaslanto met tekka a kimpet iti daydiay a Rico. Oh, mariknana itan ti rigat iti sidong ti asawana. Bareng makasapulto met laeng iti panggedan diay manugangta, a. Adu ti pastrekan a trabaho, no talaga a kayatna ti agtrabaho. Kumusta, Rico? Adda na-apply-am a trabaho? Ay, awan pay ngarud, Papa. Narigat met ti makastrek iti trabaho. Adda pangiserka kenka. Bagger iti maysa a grocery. Ha? Pasensiakan. Ngem narigat met no agtugtugawkay latan nga agasawa ditoy balay. Agtrabahoka para iti masakbayanyo nga agasawa. Wen, Papa. Kuyogenka inton bigat, ta i-apply-ka iti trabaho. Adda gayyemko a pangiserka kenka. Ania met ni Papa? Pilitennak nga agtrabaho, ket diak pay ngarud nakasagana nga agtrabaho. Pagustuam lattan ti kayatna tapno saanda a gumura kenka. Apay no sika ti agtrabaho? Ania? Ay, nakarkaron a didaka maawat a manugang a, no kastaka. Addata ditoy balay. Kalpasanna, siak pay la ti agtrabaho para iti pagbiagta. Ket addaka laeng ditoy balay nga agtugtugaw. Ania lat sawendan ngay? Apay ngamin aya nga isuna ti pakasikuram? Asino ti napatpateg kenka? Siak nga asawa? Wenno dagiti demanding a dadakkelmo? Napategkayo amin kaniak, Rico. Pagustuam lattan ti kayat ni Papa tapno awan maibagada. No kasta, mangrugin nga agtrabaho inton bigat ti manugangta, lakay. Wen, naawat a dagus ta gayyemko ti nangiserka kenkuana. Ngumatonto kano ti sueldona inton agbaybayag. Ay, ket nasayaat a. Anusanna ti kasdi a trabaho, ta saan met ngamin a nagiskuela. Wen ngarud. Agyaman ketdi a, ta naawat a dagus. Okay ti sueldona idiay. Makaurnongda nga agasawa no ammoda ti agimpet. Wen a, ta libre met ti kanenda ditoy balay. Ken aminen a masapsapulda ditoy balay. Libre amin. Oh, nasapaka met a nagawid, Rico. Nag-undertime-ak. Nasakit ti abaga ken siketko. Agikkatakon iti trabahok. Ania? Makabannog ti kasdi a trabaho. Nakatakderak nga agmalmalam. Santo pay la adda suplada ken suplado a customer. Nagginadak kano nga aggungunay. Nabannogak ngarud. Siempre, aginanak, a. Rico. Sigurado a sitaennak manen ni Papa no makitana a nasapak a nagawid. Grabe met ti ama. Istrikto la unay. Pumanawtan san ditoy balayyo. Papananta ngay? Awan met sabali a pagnaedanta. Agabangta, a. Ania't pagabangta ngay ket awan met trabahota a dua? Ta kunam met nga agikkatkan iti trabahom. Alaemon ti tawidmo kada mama ken papam. Ha? Ni, wen nga agpayso, ania? Wen. Alaemon, ta lumasintan iti pagnaedan. O sige, kasaritakto ngarud ida. Mama, alaek koman ti tawidko ta lumasinkamin iti pagnaedan ken ni Rico. Apay a masapul a pumanawkayo? Okay laeng met kadakami iti amam nga uray ditoyen balay ti pagnaedanyo iti agnanayon. Grabe met ngamin ni Papa. Puersaenna nga agtrabaho ni Rico ket nasakit ngarud met ti bagbagina. Ania't kayatyo? Agdepdependerkay lattan kadakami ken ni Mamam? Papa. Panangisakit ti ar-aramidek. Tinulongak la ngaruden a nakastrek iti trabaho diay asawam, ngem di met nakaanus. Saan met a narigat ti kasdiay a trabaho. Narigrigat ti agkonstruksion. Kasla ngamin saan a panangisakit ti ar-aramidenyo. Diyon sa ngamin kayat ti kaaddami ditoy balay, isu nga istriktuandakami. Saan a pudno dayta. Dinak la ngamin maawatan. Ala, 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 husto daytan. Oh. Pangngaasiyo, dikay agapa nga agama. Mala, no kayatyon ti lumasin, sige, makaammokayo, Beth. O sige, ngem masapul nga itedyon ti tawidko tapno adda aramatenmi nga agasawa. Ania't makunam iti naibaga ti anakta, lakay? Ay, no mabalin kadiak kayat. Ngem maasianak iti anakta. Sadutto met ngamin diay asawana. Lakay. Ala, itedtan ti tawidna. Patganta ti kayatna. Ngem saanta nga ited amin. Kunak man no agabangta a kunam. Apay nga immayta manen ditoy balayyo? Ditoy ti pagnadantan. Ania metten? Diak ngarud makaanus ditoy kunak kenka. Sayang ti pagabangta, isu nga anusantan ditoy balay. Adda met pagabangta, ta adda met kuartata. Sayang ngarud. Agabangta nga awan met trabahota. Isu nga anusantan ditoy balay. No dika makaanus, agawidka a siksika idiay balayyo. Basta pagbingayanta ti tawidmo, ta agasawata. Nagkasarta. No ania ti kukuam, kukuata a dua. Ania? O, ania? Agawidka pay la idiay balay a siksika? Wenno aganuska ditoy balay? Sige. Aganusak latta ditoyen. Anti, nakalagip met da insan Rico a pimmasiar. Ay na, agnaeddan ditoy balay, kaanakan. Ha? Pimmanawdan idiay balayda abalayanyo? Wen, ditoy kano ti kayatda a pagnaedan. Saan sa met a nairuam iti rigat diay manugangyo, Anti. Ay, ket aganus a, ta marigrigat met ngarud ti nakaikamanganna. Iruamna ti bagina ditoy probinsia. Kailiwkon diay anakta, lakay. Di pay immawag a pulos. Nakalipaten daydiay. Di pay umay agpasiar met ditoy balay. Umayto manen a no awan kuartanan. Ay, kumustada ngatan iti asawana? Saanda ngata met la nga agap-apa? Amangan no agkonkonsumision metten iti sidong ti asawana. Kaasi met diay anakta, lakay. Dika unay agpanunot iti negatibo tapno dika ma-stress. Ikararaganta lattan ida nga agasawa. Agawidtan idiay balay, Rico. Diak makaanus ditoyen. Kitaem man, kimmutongakon. Dinak pay mapagsida iti naimas. Ngimisitak payen ni. Agtalnaka man, Beth. Ammom met a narigat ti panagbiagmi. No dika makaanus, di agawidka idiay balayyo. Agawidta a dua. Diak kayat! Kayatmo a malaw-anak diay mannakibiang nga amam? Rico! Agawidka ketdi ta inka pay panayonan ti innalam a tawidmo. Kurang daydiay intedda kenka. Agmaymaysaka nga anakda, ngem kasdiay laeng ti intedda a tawidmo. Kuarta laeng. Diay titulo ti daga a tawidmo ti alaem. Ania? Ania pay latta ar-aramidem? Agtignaykan. Ammom met nga awan trabahok. Nakurapaykami laeng. Ngem agsapulka iti naimas a sidaem. Agawidkan idiay balayyo no dika makaanus. Oh, ania? Agawidkan? Panawannakon, ha? Ammom met a diak kabaelan ti maisina kenka, ta ay-ayatenka, Rico. No kasta ngarud, sika ti agremedio iti kuarta. No dida kayat nga ited ti titulo ti daga a tawidmo, kuarta ti dawatem. Agpakpakaasikan a. Ibagam nga awan a pulos ti kanenda tapno maasianda kenka. Agnaedkayo ngaminen ditoy balay, anakko. Ay na, ngimmisit ken kimmuttongkan. Umayak la dumawat iti kuarta, Mama. Kailiwka unayen, anakko. Dikan pumanaw. Ayabam ni Rico ditoy balay, ta agnaedkayon ditoy. Dina kayat ditoy, Mama. Isu nga itedyon ti dawdawatek a kuarta. Kaasiandakami koma met iti asawak. Awan kanenmin. Kurang ti intedyo a tawidko, isu a nayonanyo. Ania? Rabiin. Ngem awan pay laeng ni Rico. Unay metten daydiay a tao. Basta adda kuartami, kanayon a marabian. Beth, inka maturogen, rabiin. Sumangpetto latta ni Rico. Diak makaidna, Nanang. Innala ngamin amin ni Rico ti kuartami. Awan a pulos imbatina kaniak. Ania? Apay ngamin nga intedmo ngay ket ammom la ngaruden ti ugalina? Apaennak met ngamin no diak patgan ti kayatna, Nanang. Kabilennak pay. Ay, ita, ta ammomon ti ugali diay anakko. Adda kenka no panawamon. Awan ti napintas a masakbayam kenkuana. Ay-ayatek ni Rico nga uray masansan ti panagapami, Nanang. Diak kabaelan a sinaan. Ay, kasano la ngata no addan anakyo? Kaasi laeng dagiti agbalin nga annakyo. Ta awan met trabaho ni Rico. Rummuarak, Nanang. Surotek ti asawak. Ay, rabiin. Amangan no ania ti mapasamak kenka. Ken maysa, dimo ammo no sadino ti pangsurotam kenkuana. Ta dimo met ammo ti ayanna. Madanaganak ngamin, Nanang. Dika unay agdandanag, balasangko. Anti, ni Insan Rico, nadisgrasia kano iti motorsiklo a binulodna. Nabartek a nagmaneho. Ania? Sadino? Ken ayanna itan ngay? Ay, kumustan ti anakko? Adda kano idiay ospital, Anti. Ania? Nanang, diak pay kayat ti matay. Ay, wen, saanka pay a matay, anakko. Isuna laeng ta marigatankan a magna. Naapektaran kano ti durim. Nanang. Apay ngamin a nagmotorka a nabartek, Rico? Ania ngay ita? Wen ngarud, agbabbabawiak, ngem naladawen ti amin. Beth, baket, yalaannak man iti danum. Makain-inumak. Mabiit laeng. An-anusannak nga asikasuen, baket, wen? Ta no agimbagak, agsubalitakto kenka. Marigatanka kanon a magna, ta apektado ti tulang iti likodmo. Awan sa met namnama a makapagnakan. Ikararakta nga agimbagak pay, Beth. Sige, ta innak agdiskitar iti kuarta. Awanen maigatang iti makan. Diak agawid iti ayan ti asawak, Papa, Mama. Panawakon. Ania? Asino nga ti mangasikaso kenkuana no panawamon? Mabambannogak ngaminen, Papa. Isu lattan ti as-asikasuek. Diak pay makatrabahon, ta diak mapanawan ni Rico no awan ti inana a kasinnublatko a mangasikaso. Anusam nga asikasuen a ta asawam ngarud. Talaga a kasta, anakko. Daytoyen ti bunga ti kinasukirko iti kadakayo, Papa, Mama. Ala, dika nagladingit, anakko. Nalpasen ti amin. Pannubok la siguro dayta kadakayo nga agassawa. Rico, addakami ta umaydaka alaen. Idiay balayen ti pagnaedanyo iti anakmi tapno makatrabaho ni Beth. Isu ngamin ti pangitalka kadagiti dadduma a negosiomi. Papa, mabainak. Agawidtan idiay balay da Mama ken Papa, Rico. Ta adda ti babaonen a mangasikaso kenka no agtrabahoak. Dika koma masaksakitan, Rico, a. Ngem kayatnakan a panawan ti anakmi, ngem inay-ayomi. Isu a nakaamiris met laeng. Pakawanendak koma, Papa. Kayatko a sulnitan dagiti nagkurangak kadakayo. Nangruna iti asawak. Ngem kasano? Diak metten makapagna, Papa, Mama. Ala, agkararagka, Rico. Dawatem ti kaasi ti Dios, ta awan imposible kenkuana. Patiek nga adda pay napintas a planona kenka. Awan nasayaat nga itden ti kinasukir. Denggentayo ti pammagbaga dagiti dadakkeltayo tapno awanto ti pagbabawiantayo. Ala, papagayam, dita manen ti nagibusan ti sabali manen a pagadalan nga istoria ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayamyo, Jenna Almoite. Agyamankami, ket God bless kadakayo amin. Biag ti Tao. Naimbag nga orasyo, Auntie Marie. Wen, kaanakan. Sika met gayam. Ne, adda met kaduam? Ay, wen, Auntie. Ni Hil, nobiok. Naimbag nga orasyo, Auntie. Sika, adda gayamen nobiom. Nabayagen nga adda nagkinnaawatanmi, Auntie. Ah, kasta aya. Ala, ala, ala. Sumrekkayo, kaanakan. Agyamankami, Auntie. No kasta, umayyo yawis ti kasaryo, kaanakan? Wen, Auntie. Sige, ta tumulongakto para iti magastos, kaanakan. Uray saanen, Auntie. Nakababain met. Saan a bale, ta addan aramatanmi para iti dayta. Ay na, napateg toy kaanakak kaniak, Hil. Isu a kayatko met ti tumulong. Isu a pangngaasiyo ta diyo paayen ti diayak a tulong kadakayo. Mangtedak iti cash, ta inayonyo iti gastosenyo. Agyamankami ngarud, Auntie. Agyamankami, Auntie. Awan aniamanna. Nataer toy nobiom a, kaanakan. Saan met, Auntie. Humble ka met la unay. Ala, mabiit laeng, ha? Agpalutoak iti taraon, ta ditoykayon a mangan. O, adtoy tinayon ti intedko a kuartayo, kaanakan. Ala, timulongkayo la ngaruden iti nagastos iti kalkalpas a kasarmi. Mangtedkayo manen. Siempre, kasta ti kinapategyo kaniak, kaanakan. Imbilangkayon kas pudpudno nga annakko. Aniat serbik nga antim no saankayo a tulongan? Nakababain a talagan kadakayo, Auntie Marie. Dikay man agbabain kaniak. Basta kayatkayo a tulongan. Ket no adda kasapulanyo, dikay koma agbabain nga umasideg kaniak, ta nakasaganaak a tumulong kadakayo. Ita man pay a kundi tulong daydiay nga antim, anakko. Kasla adda kayatyo a sawen iti kasta a naibagayo a, Nanang? Masdaawak la ngamin, anakko. Manipud pay idi sibibiag daydi amam a kabsat ni antim, kasla no pansin kadakami idi. Ita la nga umas-asideg kadakayo. Nanang? Ket no kanayonnakami a pabainan idi, no tay umasidegkami kenkuana nga agdawat iti tulong. Ket nagbalbaliw siguron a, Nanang, ta bumaket metten. Ay, sabagay met ketdi a. Sapay la koma ngarud ta kasta nga agpayso. Nabayag sa metten a balo daydiay nga antim, Weng, balasangko. Ay, wen, Tata. Kasla ita la a makitak daydiay nga antim, a. Nabayag ngamin idiay abroad, Tata. Nabayag a saan a nagaw-awid. Isu met la gayam, a. Agsubli pay ngata idiay abroad? Saan kanon, Tata. Adun dagiti negosiona idiay sentro. Ah, kasta aya. Apay, Tata, crush-yo kadi ni Antik? Diak ilipat. Kursonadak ngarud nga armen. Ngem, ay, mabainak. Nagpintas ngamin nga uray addan edadna. Bay-anyo, ta inton umay manen ditoy balay, payabankayto ta yam-ammokayo kenkuana. Ay, sige man. Ay, agyamanak, balasangko. Ne, Auntie Marie, dakayo met gayam, sumrekkayo a. Agyamanak, Weng. Umaykayo idagasan iti sidaenyo. Wenno, sidaentayo kunak man laengen. O, adtoy, agduduma nga ikan ken karne. Ha? Ala, naggastoskayo pay laeng. Nakababainen a talaga. Ay na, pagbainam koma ket antinak ngarud. Kasla anakkayo metten. Agyamanak ngarud, Auntie. Ay. Makaammokan nga agluto, ta makipanganak ditoyen. Saakto agawid, kaanakan. O sige, Auntie. Mabiit laeng ngarud ta aglutoak. Ay na, Ipag Marie, naimbag man ta nakapasiarka manen. Dika nanglukat kadagiti puestom idiay sentro. Adda dagiti tauhak a mangbambantay kadagiti puestok, Manang. Ah, kasta aya. Nasayaat, ta kanayonka a makalagip nga umay sumarungkar, Mare. Wen a, ta kailiwkayo met a kabanding. Nangruna dagiti agasawa a Weng ken Hil. Ay wen, adda kadin trabaho ni Hil a manugangyo, Manang? Ay, awan pay ngarud, Ipag. Ngem sapay koma a ta makasapulen iti mabiit tapno adda pangalaanda iti kuartada. Sapay masikogen diay kaanakam. Saanmi koma pay ida a pagkasaren idi, ngem masikog met ngaminen diay anakko. Adu ti mabalinko a pangiserkan ken ni Hil no kayatna, Manang. Ah, ay kasaritamto man ngarud, Ipag. Sige, Manang, no saan la ketdi a napili iti trabaho, adu ti mabalinko a pangiserkan kenkuana. Ania kano ngay a trabaho ti pangiserkan ni Auntie Marie kenka, lakay? Family driver kano. Ania? Asino ngay ti imanehuam? Dina pay met imbaga no asino. Agdardaras ngamin itay a pimmanaw, isu a diak napalutpot a naimbag. Nakunana nga umawagto manen. Ala ket nasayaat ngarud a no adda pangiserkanna kenka. Anusam pay laeng, lakay. Naimbagto la no makapasngayak. Tulongankanto nga agtrabaho. Ta ni Nanangton ti mangaw-awir iti ipasngayko nga anakta. Saanen. Siak lattan ti agtrabaho. Ipamaysam ketdi ti mangasikaso iti ipasngaymonto nga anakta. Dinak pakadanagan. No kasta, sika ti imanehuak, Auntie? Wen, Hil. Apay, dimo kayat? Ah, saan man, Auntie. Kayatko. An-anusannak nga imanehuan. Ta nayonakto a dagus ti sueldom, kalpasan ti sumagmamano a bulan. Agyamanak, Auntie. Ket no kasapulanyo ti kuarta, ibagam ta mangtedak. Amangan no kasapulanyo ti kuarta iti umadanin a panagpasngay ti asawam. Adda met ketdi bassit a nakadulin nga aramatenminto, Auntie. Kurang a no bassit. Maymayat tay sobsobra tapno dikayto mabitin. Sige, uray siakto ti sagut iti panagpasngay ni baketmo. Siak ti agbayad iti bill-na idiay ospital. Ni met gayam Auntie Marie ti imanehuak, baket. Ania? Kunak la ketdin no sabali a pamilia. Ay, ket nasayaat a no kasta. Ta ni Auntie a mismo ti mangtangdan kenka. Wen a, kontentoak iti imbagana a sueldok. Ken nayonanna kano a dagus ti sueldok. Ania? Nasingpet ni Auntie Marie. Manmano ti amo a kas kenkuana. Naparabur, baket. Umayak man, kaanakan. Ni, dakayo met gayam, Auntie. Sumrekkayo a. Agyaman a. Ay na, nasayaat ta immaykayo, Auntie. Adda ngamin kayatna ti makiam-ammo kadakayo. Ania? Asino dayta ngay, kaanakan? Maammuanyonto no madamdama, Auntie. Paayabak pay. Ta kunana a no sumarungkarkayo, paayabak kano. Kayatnakayo a maam-ammo. Ay, ket wen a. Paayabam, ta agam-ammokami. Naimbag nga orasmo, madam. Dinak awagan iti madam, ta nanumoak laeng, kabsat. Ah, siak gayam ni Ernesto. Siak met ni Marie, kabsat. Nice meeting you. Kasta met, Marie. Maragsakanak a makaam-ammo kenka. Sapay la koma ta daytoyen ti pangrugian ti panagsinningedta, Marie. Ay ket nagasat ni Tata Ernesto a, no kayaten ni Auntie Marie, baket. Nagasatda a dua, ta agpadada a nagaget. Sabagay met ketdi a. Ay, bumaknangdanto la ketdi, ta agpadada a nagaget. Agpadada a nadiskarte iti biag. Wen a, isu a sapay koma ta kayaten ni Auntie Marie ni Tata Ernesto. Tapno makapagkasarda metten, lakay. Bareng a. Sabagay, dakkel ti posibilidadna a magustuan ni Auntie Marie ni Tata Ernesto. Ta nasingpet ken adda itsurana. Wen a, isu nga urayenta lattan a ti sumaruno a mapasamak. Ha? Agpayso, Tata? Inaklonnakayon ni Auntie? Wen, balasangko. Wow! Congrats ngarud a! Ket agkasarkayo ngaruden a, Tata? Wen koma ngarud, ngem dina pay met kayat. Alla, mapmapanen ti tawen. Kaanonto pay ngay? Urayek a no kaano nga umannugot ni Antim. Narigat met no pilitek, no dina pay kayat. Ay, apay pay la nga itantanna. Sayang ti aldaw. Kasta met ngarud ti imbagak kenkuana, ngem agkedked met. Diak met kayat a piliten. Ta amangan no ibabawina ti panangaklonna kaniak. Ay, nalaka aya ti mai-break. Ania? Awan pay ni Hil, anakko? Awan pay met, Nanang. Ag-overtime kano. Manen, kanayon metten ti panag-overtime na. Ay, kasano, adu ti lakad ni Auntie Marie. Isu a pasaray marabiianda nga agawid ken ni Hil. Ania, sabagay, bayadanna met siguro ti overtime ti asawam, ania? Wen a, Nanang. Sobsobra pay ngarud ti itedna a sueldo ni Hil. Ania? Saan kadi nga im-immay ni Antim ditoy balayyo, balasangko? Saan met, Tata. Manmano ngamin nga ag-text kaniak. Ania? Ay, mapankayo laengen idiay balayda. Inkay sarungkaran. Ay, namin-ano nga imbagak dayta kenkuana. Ngem kunana a saan a matatao idiay balayda. Ania? Manipud inaklonnak, saankami pay a nag-date a pulos. Namin-ano nga imbagak nga agkitakami, ngem busy kano. Ay, sabagay, talaga a makumikomda. Pati diay asawak, kanayon ti panag-overtime nan. Marabrabiianda kano nga agaw-awid ken ni Auntie. Urayek lattan a no kaano a mawayaan. Ta isunto ti panag-date mi. Lakay, apay a kasla nauneg ti pampanunotem? Apay, adda kadi problemam? Awan, Weng. Awan. Manon nga aldaw a kastaka. Tunggal agriingka iti agsapa ken sakbay a maturogka, nakaun-uneg ti pampanunotem. Kua, bannogko la siguro daytoy. Lakay, kayatka a tulongan nga agtrabaho ngem dimo met kayat. Saanen. Kabaelankayo a biagen. Ken, wen gayam. Awatem daytoy. Ni, nagsueldoka manen? Kasusueldom la idi napan a lawas a. Sueldok manen a. Nagadun ngay? Wen, ta nanayonan ti sueldok. Ala, awatem. Gatangemto amin a kasapulantayo ditoy balay. Apay a kasla kanayon a manayonan ti sueldom? Diak ammo, baket. Kasaritakto man ni Auntie. Damagek man. Saanen. Amangan no sabali ti pagawatanna iti panagdamagmo kenkuana. Ay, ken wen gayam. Apay a di metten um-umay ni Auntie ditoy balay? Adu ti pakakumikomanna. Ania? Ala, umayka. Agarmusarta ketdin. Agyamanak ta pinatgam ti kiddawko a panagsarakta, Mare. Wen, ta adda napateg nga ibagak kenka, Ernesto. Ania dayta? Ay, sorry. Ngem lipatennakon, Ernesto. Apay a kasta metten ti ibagbagam? Lipatennakon, ta addan sabali nga ay-ayatek. Apay ngay? Ania ti nagbasolak kenka? Dika agsangit. Panawanka ditoyen no agsangit. Ha? Basta aglinnipattan. Ulitek. Sorry. Okay. Sige, bye, friend. Asino diay immawag kenka, anakko? Diay gayyemko, Nanang. Rummuarak ta adda papananmi. Papananyo ngay? Basta adda papananmi. Isu a pakibantayyo pay laeng ti apokoyo, Nanang. Oh, adayta. Makitam ti asawam ken ti ubing nga antim. Agsinsinuboda kabayatan ti pannanganda ditoy restaurant. Dagiti awanan bain. Ops, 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 relax ka lang. Dika unay, friend. Dimo mabalin ti agiskandalo ditoy ta kababain. Nagturedda metten. Dida la nagamaken nga amangan no adda makakita kadakuada. Awananda iti bain. Traidorda nga agpadpada. Ay, ay, ay. Tay tulaganta, a. Relax ka lang. Urayem a makaawid ti asawam. Samonto kasarita. Saan a ditoy. Pangaasim. Pasensiakan, ha, ta naladawak a nagkawid, baket. Apayan? Traidorkayo iti ikitko. Awan babainyo iti kasta nga ar-aramidenyo. Weng, anian dayta nga ibagbaga? Dika agindidiammo! Adda ita dagiti kawesmo! Alaem amin dagitan ket pumanawkan. Agsinatan tapno nawayakayon nga agdennak ken ni Auntie Marie! Weng, agpalawagak. Denggennak koma. Sorry no nagilimedak kenka. Ngem sinulisognak laeng ni Auntie Marie. Mabutengak a mapukawan iti trabaho. Isu a tinungpalko amin a kayatna. Narukopka, Hil. Napatpateg ti kuarta kenka ngem ti pamiliam. Dimo man la pinanunot ti mabalin nga ibunga daytoy nga ar-aramidem. Nagtalekak kenka. Isu a diak pulos ninamnama a maaramidmo ti mangloko kaniak. Nagsakit ti naammoak, Hil. Pakawanennak koma. Ikkannak koma pay iti maysa a gundaway. Pangaasim. Wen, anakko, immawag diay kasinsinyo. Nadisgrasia kano ti lugan ni Antim, ket natay kanon. Ania? Ay na, unayen ta natayen a dikay man la nakapagsarita met nga immuna. Nanang. Ala, punasemon ti sakit ti nakemmo iti ikitmo, anakko. Ta sika met laeng ti marigatan no agimulaka iti gura. Naitabona ni Auntie Marie, Weng. Agingga kadi ita, ket dinak pay la mapakawan. Nagbasolak kenka. Pakawanennak no nagbalinak a narukop. No nagpasulisogak. Sapay koma ta ikkannak iti gundawayko nga agbalbaliw. Ipatpategkayo iti anakta, Weng. Napategka met kadakami. Isu a sige, mapakawanka. Ket sapay la koma ta saanen a maulit ti napasamak. Saanton a pulos. Ket agyamanak. Ikarik, sulnitak dagiti nagkurangak. Pagbabbabawiak iti kasta unay ti basol a naaramidko kenka. Ay-ayatenka, Weng. Ay-ayatenka met. Isu a mapakawanka. Basta ikarim a dimon uliten ti inaramidmo. Ikarik, saanen a pulos. No nagbasolka ket pinakawandaka, paneknekam ti panagbalbaliwmo babaen ti panangliklikmo kadagiti saan a maiparbeng nga aramid. Ala, papagayam, dita manen ti nagibusan ti sabali manen a pakasaritaan a pagadalan nga istorya ditoy dramatayo. Biag ti Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayamyo, Jenna Almoite. Agyamankami ket God bless manen iti tunggal maysa. Biag ti tao. Baket, sapay la koma ta makatunosam dagiti annakko. No siak, nalaingak a makibagay. Pasensiaam dagiti annakko, ha? Adda sadsadutda, ta in-spoiled ida ni lolana. Ha? Kanayonko met ida a bagbagaan, ngem awan dengdenggenda. Ay, sadutda talaga. Dika madanagan, maawatak dayta. Ket ikarik met kenka, a no asino dagiti napateg iti biagmo, ipategko met. Ay-ayatenka ngamin unay, Elmer. Agyamanak, Delia, a. Ay-ayatenka met. Elmer! Addakayo? Umayak man. Ni Mamang. Annakko, inkay lukatan ti ridaw. Adda ni Lolayo. Ni Jonah? Adda ar-aramidek, sika na. Ala, siakon ti mangilukat iti ridaw, Elmer. Agmanoak, Nana. Kumusta dagiti appokok, Delia? Dimo met la tangtangsitan ida? Ha? Nasingpet ni Delia. Mama. Maartapanna ngata ti kinasingpet daydi Alicia nga anakko? Pasensiakan iti panagsasaok, balasangko. Ngem ibagbagak laeng ti agpayso. Awan met siguro ti makunam iti pimmusayen nga anakko, Elmer. Ta nagbalin a pagwadan nga asawa. Ngem maawatanka met ketdi no nangasawaka manen. Ket ti makunak, Delia, ibilangmo koma kas pudpudno nga annak dagiti appokok. Ta diak kayat nga adda mangtangtangsit kadakuada. Sige, ta kasaritak dagiti appokok. Excuse me. Delia, pasensiakan, ha. Kasta talaga ti panagsasao ti ina daydi asawak. Okay laeng, sika ketdi met. Awan problema kaniak. Maawatak, ta ammok a napateg unay dagiti appokona kenkuana. Isu nga okay laeng. Awan problema. Agyamanak, baket, ha? Nagasatak ta mannakaawat ti nagbalin nga asawak. Manong, innalam kadi ti walletko? Ania? Iti ania a gapu nga alaek ti walletmo ngay? Ket adda walletko. Adda met kuartak. Daytoy kadi a wallet ti sapsapulem, Jonah? Ni, apay nga adda kenka dayta, tita? Naregregmo idiay siledmo. Ania? Kitaek man. Amangan no nakisayan met. Diak linukatan dayta, balasangko. Husto kadi ti bilang ti kuartam? Wen, awan ti naksay. 2,000 pesos amin daytoy. Naglaingkanto met nga agpabasol. Ad-adu met la ti kuartak ngem iti sika, ania? Diak pagtatakkonan ti nagbassit a kuartam. Elmer, talaga kadi a kasdiay kadakkel ti allowance dagiti annakmo a mapan ageskuela? Ay, kinapudnona, baket. Ni Lolada ti mangmangted iti kuartada. Ania? No mabalin, diak koma kayat a mairuam dagiti ubbing iti dakkel a gatad. Kayatko ida a disiplinaan maipapan iti kuarta. Ngem inispoiled ida ni Lolada. Ni Lolada ngamin ti nangtaripato kadakuada idi nag-abroadak. Ngem Elmer, sika ti ama. Dakdakkel ti karbengam a mangdisiplina kadakuada. Ammok dayta, baket. Isuna laeng ta likliklikak ti makisinnubang iti sigud a katugangak no mabalin. Nangruna, ket isu ti makakaadda a mangtultulong kadagiti annakko manipud nagawidak ditoy Pilipinas. Elmer. Diak idi agliway a mangbagbaga kadagiti annakko. Wen a, rumbeng laeng, ta narigat no mairuamda iti dakkel a kuarta. Kasanon no awanton ni Lolada a mangmangted iti kuarta kadakuada? Sigurado a maikawada, Elmer. Jonah, balasangkan. Isu a suroem koman ti mangilaba iti kawesmo, wen? Diak ammo ti aglaba. Isuroka no kayatmo, Jonah. Ken isuroka pay nga agluto. Iti kasta nga edadyo iti kabsatmo, rumbeng koma nga ammoyon ti agluto. Mandiak, diak ammo. Sika nataddaka met. Ha? Isu ngarud nga inasawannaka ni Papa. Tapno adda para laba iti kawesmi ken ni Manong. Balasang ken barokayon nga agkabsat. Masapul a suroenyo dagiti trabaho ditoy balay tapno makatulongkayo met. Ay, sorry a talaga, ngem diak maaramid ti ibagbagayo. Adu ti aramidek. Agripasoak pay. Barok, urnosem man met toy nagsukatam. Ikabilmo iti ayan ti malabaan, a? Dimo lattan iwara iti datar. Ania ka metten, tita? Nabambannogak a naggapu iti pagadalan, baonennak pay laeng met. Isimpam a dagiti pagsukatam, Barok. Mamin-ano met la ti mangipisok ngay iti ayan ti labada. Wenen! Makapasuron ti kastoy. Imbis a trabahom dayta, tita. Isu ngarud nga inasawannaka ni Papa tapno adda mangasikaso kadakami, ngem baonka a baon. Saan a nasayaat ti kasta a panagsungsungbatmo, Barok. Wen, basolkon! Husto ngaruden a! Dinakon sermonan. Ditoy man balayyo ti pagturogak, Lola. Uray siak, Lola. Diak kayat ti agawid idiay balay. Masuronak iti asawa ni Papa. Ha? Apay, aniat inaramid daydiay a babai kadakayo? Kinabilnakayo? Pinagsasawannakayo? Wenno ania? Ibagayo! Baon a baon. Wen, Lola. Diay lagi baon ti ammona nga aramiden. Masuronak. Paglabaennak ketdin ket diak ngarud ammo ti aglaba. Ania? Dikayto pay pagtrabahuan. Isu ketdin ti mangibaon-baon kadakayo. Naglaingen. Lola. Sige, sige. Umaykayon ditoy balay. Total, ditoy met ti nagnaedanyo idi adda idiay abroad ti amayo. Agnaedkayon ditoy balay. Ipakadanakami ngarud ken ni Papa a, Lola. Wen, Lola. Ta sigurado a saannakami a palubosan ni Papa. Sige, kasaritakto man ti amayo. Saan a mabalin ti ar-aramiden ti asawana. Mamang, diyo koma met pukawan ti pagrebbengak kas ama dagiti annakko. Isu a ladingitak, ngem diak kayat a pumanawda iti poderko. Talaga nga ipanawkon dagiti appokok ditoy balayyo. Ta nagalas met gayam ti aramid ti asawam. Panangisuro ti ar-aramiden ni Delia kadakuada, Mamang. Isursurona ida nga agtrabahoda. Sige, isakitmo ti asawam. Ania ngay ket asawam ket ngarud. Ngem laglagipem, napatpateg ti annak ngem asawa. Ha? Sige, no dimo palubosan dagiti appokok nga agnaed idiay balay, diak ipilit ti kayatyo. Basta siguraduenyo a saanen nga agipulong dagiti ubbing kaniak. Ta no agipulongdanto pay, sabalin a saritaan dayta. Anakko, inkay agluton, ta saan pay a nalpas a naglaba ni titayo. Mapankan, Jonah, ta babaika. Sika ti agluto. Ket sika ngay, ania ti aramidem ngay met? Siakto ti aggao. Duakayo nga agluto. Agtinnulongkayo, anakko. Maysa koma la ti sao. Alan. Imbes koma ngamin nga idiay balay ni Lola ti pagnaedak. Ngarud, mabanbannogak ditoy. Naimbag pay idiay balay ni Lola a ta senyoritoak idiay. Anian dagiti annakko? Agbabbabawiak a nangpanaw kadakuada idi ubbingda pay. Sabali ti ugalida a dimmakkel iti sidong ti lolada. Saankayo pay a pumanaw ditoy balay. Pangaasiyo ta didak pagpungtoten. Kayatko ti agnaed idiay balay ni Lola. Uray siak, Papa. Apay a pumanawkayo? Saanyo a kayat a makorektar dagiti madi nga aramidyo? Diyo kayat ti maungdan? Saan a kasta, Papa. No siak, aklonek. Nasakit ti nakemko gapu iti panangasawayo manen. Uray siak, Papa. Addan kainnagawmi iti atensionyo. Napatpategen ti asawayo, ngem dakami nga annakyo. Saan a pudno dayta nga ibagbagayo, anakko. No kasano ti panangipategko ken ni titayo, kasta met kadakayo. Awan ti idumdumak kadakayo. Ipatpategkayo, annakko. Papa. Agtalinaedkayo ditoy balay, wen? No agungetak man, para met la iti pagsayaatanyo dayta. Diyo koma ikkan iti sabali a kaipapanan ti panagdisiplina kadakayo, annakko. Kasano daytan, Elmer? Masikogen ni Delia. Kolehion dagiti annakmo. Aggigiddanen ti paggastusam. Mamang. Tsamba-tsamba laeng met ti panaggardenmo. Ta saan met a kanayon a nangina ti nateng. Ken makitaltalonka laeng met. No kasapulan a pagsardengek pay la dagiti appokoyo nga agadal, aramidek, Mamang. Ta agurnongkami pay iti pagadalda. Ay, saan a mabalin. Sayang ti tawen. Ha? Siak ti mangpaadal kadakuada. Ta adda met ti pensionko a pangpaadalko kadakuada. Pagyamanak, a, no tulonganyo dagiti appoyo, Mamang. Ngem, iti maysa a kondision. Ania dayta? Alaek ida iti poderko. Ta idiay balayko ti pagnaedanda, Elmer. Ladingitak, Mamang. Ngem diak umannugot iti dayta a kondisionyo. Ania? Ha? Saan di saan. Awan ti maurayyo a tulong manipud kaniak. Agaplayak manen nga agabroad, Delia. Ania? Panawandakami, lakay. Kapilitan, a. Tapno masuportarak dagiti annakko iti panagadalda. Kasta met ti anakta. Elmer. Sikan ti pangitalkak kadagiti annakko. Dimo koma ida baybay-an. Anusam ida nga isuro iti trabaho, wen? Wen, awan problema iti dayta, lakay. Imbilangkon nga annak dagiti annakmo. Isu a diakto ida baybay-an. Elmer, agannadka iti pagilian a papanam, a. Wen, Delia. Agannadkayo met kadagiti annakta. Papa, agan-annadka. Kailiwdakanto la ketdi, Papa. Ala, husto daytan. Basta ta ibilinko kadakayo, wen? Diyo koma liplipatan. Wen, Papa. Diyo suksukiran ni titayo. Agadalkayo a naimbag. Umadayoak tapno maipaayankayo iti napintas a masakbayanyo, annakko. O ania, nalabaamon dagiti kawesmo, Jonah? Wen, tita. Sika, Aljon, nakalabakan. Linabaamon dagiti sapatosmo. Narugitan dagiti sapatosmo. Nalabaakon, tita. Okay, nasayaat ngarud. Ala, inka aggaon, Jonah, ta mangantayon. Aginnawkanto no malpastayo a mangan, Aljon, ha? Wen, tita. Tita, mabalin a mapankami idiay balay da Lola inton malem? Saan pay nga ita. Ta adu dagiti agsusugal idiay balay da Lolayo. Saan a nasayaat ti kasdiay a makitkitayo idiay. Isu a timinganyo ti panagmaymaysa ni Lolayo, ta isunto ti ipapanyo iti balayna. Nagsakit ti ulok, tita. Ay sus, nabaraka a talaga, Jonah. Mabiit laeng ta ringek ti kabsatmo, ta itaraydaka idiay ospital. Aggurigorak met, tita. Ania? Ay sus, agpadakayo met gayam nga aggurigor iti kabsatmo. Ala, mapantayo idiay ospital. Oh, adda ita ti taraonyo, annakko. Kalpasan ti pannanganyo, agtumarkayo iti agasyo, wen? Wen, tita. Wen, tita. Naimbag la ketdin ta saankayo a na-confine. Nangted la ti doktor iti